Hai guys, teman kita ini lagi aus karena target utamanya belum kelihatan. Ya ditunggu aja, kita baru start kurang lebih 5 menit ya guys. Siapa tahu dikasih rezeki, barangkali dapat murai atau kacer apa hijau. Kita naruh jebakannya di sana guys, di tengah-tengah perumbunan pohon banyak. Siapa tahu burung-burung kecilnya lagi pada ngumpet di situ. Semoga aja dapat sesuatu yang target yang kita tidak ketahui barangkalinya. Kita guys posisi lagi di kampung Banyumas atau dibilang di sini Kahuripan Bahagia. Tepatnya di daerah Jawa Tengah ya guys. Ini salah satu orang Banyumas. Kita nongkrongnya di pinggir kali guys. Siapa tahu barangkali teman-teman yang tahu tempat lokasinya bisa kemari sambil bawa joran, banyak betik, gabus, lele.